Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondor uttore, Arkan State or Mondor uttore, ziyán niki Ngaransong asé, Nemre Nair area, bútor area. Zaga yíanor mazé zalem Mog bagir team uggúare Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye sairó dhákottú gíri raitor 4 baze óite dóri giyói de raitor beinna 8 baze fán maijjé. Toi mukabela íbar mazé 30 zonor uore Mog bagi jahannamot giyé. Endilla aró de asé 20-25 zonor uore foijjonto gáil óiye. Endilla hoi leikké. Toi beci lamba gorí leikké. Toi bad baki de asé onora hár uggúa Rohingya fordon fordon zon fitti fitti añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Incáallah, Arkanor zobinot Rohingya koumor hók Rohingyaye magiyóre honódin noloiyum Mog dhahañtottú. Rohingya hoóde íba Arkanor asóli bácinda. Mog hoóde íba Arkanor asóli bácinda noó, beggúne zano. Etolla añára Mog koum hoóde íbattú dhahañt Mog zibá niki asé, íbattú honódin hók hoóde íba magiyóre noloiyum. Hariyóre, mariyóre, Mog bagire borbad goríyóre, nizor raitore, nizor hókore incáallah loiyóre zaiyum. Endilla Arkanor zominor mazé dua goró, añárar Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Army lla. Kiyólla ítara hoiyé de onoráre hár thaime thaime yad gorá di. Commander in Chief e hoiyé de, Arkanor mazé honódin Mog bagi hoóde íbare cántit táito nodiyum. Honódin Arkan hoóde yíanor mazé azadi faiyé buli hoi Mog bagire ítarar azad dec, Mogor dec buli hoi declare goittó nodiyum. Eén hoiyóre, hontítare hoiyé de, Arkanor zobinot tákiyóre hoiyé de. Honó baár dehéttu táiyóre, Twitterot de, Facebookottú lekíyóre hoiyé de noó. Hóde añára de asé ARSA ye lagatar nizor de asé bahádur fous ókkolor de asé kamiyabire de asé muúntu pec gorír. Motolob bout dhoilla buzí faribá onora. Toi yíanor mazé lekédde aró, hoódde añára Disemboror 20 taríkor din giyói de, Disemboror 20 taríkor din azinna 4 baze óite dóriyóre 9 baze foijjonto mukabela goijjí. Halloi Mondor uttore, zaga óiye de Mondor uttore, Ngaransong ziyán niki asé elaka yíanor mazé zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre Arkan Rohingya Salvation Army ibá loiyóre de asé mukabela goijjé beci zobordos goríyóre. Raitor 4 baze óite 9 baze foijjonto 20 taríkor din. Te íbar mazé 20 zonor uore de asé Mog bagi jahannamot foóñiccói. Ar de asé becá-becí gáil óiye, eén hoiyóre leikké. Toi mor báiyain dua goríba. Yíantu onora kessúkun age aró kessú midiyar mazé leikkíl. Toi ítarar gán sóiyi, kiyólla hóbor huá loi, thaim loi, giya loiyóre, Arkanor network loi, ekka haddán bec kom ói zagói ítarattúno. Toi yíanor mazé onora tension gorí nofaribá. Toi main hotá óilde Arkanor zominor mazé añárar ARSAr báiyainde lagatar mukabela gorár mazé asé. Bahádur ARSAr army ókkole becá-becí kamiyabi ókkol hásol gorér, dua goríba. Endilla aró Mog bagittú becá-becí sóro saman ókkol faiyé. Toi yar de asé onora yíano thana-thani nogoríba. Onorare yíano de asé zanai dir. Ki hoité gile, kessú hóboror mazé endilla lekér, ar kessú hóboror mazé endilla lekér. Zun midiya ola báiyain ókkol asé, ítara yó becá-becí mehénnot gorí hóbor ínore tadarak gorí aner. Toi hoóiye thaim thík lari féler, noóite de asé manúic hozonor mazé, 10 zonor mazé 15 zon hoi féler, toi endilla dua. Kintu main hotá óilde onoráttu yían buzá foribó de, yíanor mazé attack goríbar honó rasta nái onoráttu. E midiya iín leká hoór, e midiya iín leká hoór, o midiya iín leká hoór. Yían hoi no faribá. Arkanor hálot onora zano, network hoilla asé de yíano zano. Ar hóbor hoinna manúic ziín niki asé, iíno hondilla de zano, ziín Arkanottú hóbor foóñsar midiya ókkolor hañsé. Te ítara ezzone dhilla dhilla hoór, kintu mukabela to main. Main óilde añárar moksud mukabela goródde óne noó. Yían óilde 100 tor mazé 100 sóiyi. Añárar báiyainde ham lagatar dase Mogore marar mazé tuai tuaiyóre gíri gíri marat asé. Toi kessú uçér hóboror mazé, kessú hóboror mazé no uçé uçér. Etolla mor báiyain, ín loi thana thani no goríba, e midiyat edilla edilla hoiyé hoiyóre, toi ítaralla hás gorí dua goríba. ARSA e dase 2016-17 tuloti ehón mazé ziín gorí aiccé, ín beci goijjé. Koumolla bóli címar baáre ham goijjé. Ar gorá no forer. Kiyólla gorá no forer de, iín óibo de ARSA ye hoói fare de etolla. Kemor mazé 12-13 lak maincóttu cúde 10,000 gua juan fuain aiyó en hoiyé de. Tuáñra dase nasti ókkolor, Rohingyar zalem ókkolor hotá dóri tuáñra uggúa fua zaito no do, uggúa fua no zo ARSA r eçe. 13 lak maincóttu 10,000 gua fua zaito hoiyé de tuáñra uggúa fua no do. Tuáñra dase Rohingyar nasti ókkolor, Rohingya zalem ókkolor hotá dóri uggúa fua tuáñra zaito no do. Tuáñrare ARSA ye aró gorá foribó niki? Duniyar mazé goijjé de iín ARSA ye Rohingyalla bóli ziín goijjé iín dase címar baára ói giyé goi bálai. Ar gorá no forer bálai. Tuáñra bekkúne saáite faijjó, ARSA ye saáite no faribó. Ítarattúno foran asé, báfi za foribó. Ar Rohingyar activist, Rohingyar helomdar, Rohingyar dase dalal ókkol, Rohingyar dase activist kóla de, murubbi kóla de, inottú córme Rohingya ehón mazé Arkanore Mog bagiye dohól gorí félaiye de larái gorí. Ehón mazé Arkanor mazé ar Mog bagiye kobza goijjé hoódde yíanor mazé Rohingyar activist, Rohingyar dase murubbi kólar din, Rohingyar elomdar ókkolot, ítarattú dase uzal dórai tuáñrar mazé, tuáñraré fura di cokól bodoli félon sa. Córme meçi fari gola goi foredde hotá yíanor bodolar mazé tuáñra, yíanor bodolar mazé hoitó saidde. Ei Rohingyar activist elomdar, Rohingyar dase Europe mamalikor mazé dase gonda rular de activist kólar de inot tuáñrar mazé uzal dórai tuáñra fura di cokól bodoli félon sa córme. Buijjó né? Genocide háiye Rohingya. 100 bosór, 80-90 bosór zulum háiye de Rohingya. Rohingyattú hondilla gorón accíl. Rohingyattú loon accíl de dec azad gorí. Nasti ókkole, zalem ókkole, ehóno mazé asé, fáthafáthi gorí gorí deccán loito no de. Yá Moge lofélar, Moge loi de dur mazé ítarattú. Ehón mazé Rohingyar activist kóla, leader kóla de inottú, internally buli hoiyé de asé, zero point maijjé de ítarattú, añáre átiyar di fare hoiyé de inottú, ehón mazé asé, añára iyé de asé, Rohingya hoó de in sáta mata en hoiyé de inottú, buijjó né, tuáñrar mazé uzal dórai, tuáñra yían fura di, ehón mazé cokól bodoli félon sa, córme, naárman ókkolottu, buijjó né? Húdu Mog bagi duniyai honó aijjó hókumot buli mani loi no fare, no lo. Honó hókumote, honó maincé, honó uggúa, honó mazé asé, gair mulluke de asé, aijjó Mog bagi inore hókumot buli hoi mani no lo. Añára de Rohingya koume zindigi bór mani no loiyum de no loiyum. Bagi hodún keéngori hókumot boni faribó? Bagi hodún keéngori de asé, honó mazé Arkanore hókumot goribo? Arkanor hókdar Rohingya, Rohingyaye gori faribó de. E Mog ín ede asé aijja, peleng gori ede asé Bormaye, ehón mazé asé hokkán zaga, Arkanor de asé hokkán cóor, ehón mazé di félaiye buli, ítara ene hókumot boni giyói niki? Há? Zedin ma bafore, zedin de asé añára koum, ma baf, baf bái endore zedin zulum goijje, zedin de asé drum bras goríyore de asé hodún hodún manúic mari félaiye. Duniyar sogor mazé ki no deké niki? Duniyar maincé no deké niki? Inore endilla terrorist inore bóle ki hókumot banadde. Rohingya nasti ókkole, Rohingya zalem zulum gorí, Rohingyare zulum gorí ókkole. Hé? Rohingya zulum gorí ókkole. Diya nelaiyore de asé, ehón mazé de asé ki hoó? Tará de asé, ki hoó, yíanor nam añí fora giyói. Ehón mazé asé ítara habos nelaiyore de asé Rohingyattu bóle giya, Mogottú bóle ki giya saádde. Hók saádde bóle Rohingya nasti ókkole. Hók song mani honíkiya hókumot bóli hoi no maner, tará de asé hókumot bóli hoi maner de yían eriya. Añára Mogore hókumot bóli hoi mani, en hoódde eriya. Buijjó né? Hondilla biyahól koum, hondilla naharman koum, hondilla de asé koumot de asé goddar koum, onora beggúne báfi só. E Rohingya nastik, Rohingya de asé, e activist kuala din, há? Rohingyar activist kuala din, hondilla koumor goddar koum, hondilla koum dóngco goríya koum, hondilla koumore de asé nisto nabor cíñor foijjonto hári doiya nam foijjonto ehónor mazé buzai féloiya koum. E motto tuáñra báiyain Rohingya zati ókkole tuáñra buzó. Iín ki Rohingyar bálai gorí aiccé dé náki burai gorí aiccé dé? Hodún Mog bagi aijjó hókumot bóli honó koume, honó dece, honó zatiye de asé hókumot bóli hoi mani nólo. Taráye de asé aijjó añára hókumot gorír, en hoi faredde eddur himmot no, eddur hoibar de asé hók no. Endilla koumottú bóli tará bóle Rohingyalla bóli bóle hók saádde. Rohingya hók sá mani foisa háiyore de asé, Mogottú, Mog bagittú thiañ foisa loi, añáráre de asé hókumot bóli hoi mano, direct no hoódde bo. Felain gorí hoódde eri, tuáñrattú añáráre hók do mani, añáráre de asé endilla hók ókkol do hoón mani, tuáñráre añára hókumot mani en hoódde bo. Hone manedde, e Rohingya zalem naharman ókkol iíne. Iíne enor mazé tingula di, tingula di koumore dóngco gorí féler báiyain. Itarar nam fúnile de jahannam buli buli ó, fi nahare jahannam en hoiyo báiyain. E Rohingya nasti ókkol iíne. Há? Hotuwa tonzime buli ki hóde hók saádde buli. Háttú hók saádde, ek cuor ókkol, naharman ókkol, hók háttú saádde. Há? Itara hók doiya layek né? Mog bagi hodún. Há? Mog bagi hodún hók doiya layek. Há? Itara hókumot. Itarattú hók saádde. Cuddi cuor ókkol koumore dóngco gorí félaiye tora. Aró goródde né? Foisa hái, foisa hái de asé Mogore hókumot banai de hoódde. Cuoror zonom ókkol, naharman ókkol, báiyain bicí, gaar mazé bicí guccá aiyé ni. Ehónor mazé moriyum de, basiyum de, añáttu monot no táiye, hók hotá hoi zagói fore. Báiyain, tuáñra ehónor mazé Rohingya zati báiyain. Kiyamot aile añárar koum Rohingya zati ezzon no táa foribó, tóile Moge hókumot gorí faribó, tar noóile Rohingya koum ezzon basi táite Moge de asé Arkanore hókumot goittó no diyum, no diyum. Yián be hotá, yián be final hotá. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.